presidente de la Casa de Jaén en Málaga y Junta Directiva, señor don Fortunato Escobar Parvilla, presidente honorario perpetuo de esta entidad, señores de la Junta Directiva del excelentísimo Colegio de Graduados Sociales de Málaga y Villa, Real Hermandad de la Santísima Virgen de la Cabeza de Málaga, representantes civiles, eminenses, cofrades, amigos. Este año se cumple el 25 aniversario de la exaltación de la Semana Santa de Jaén, que se celebra esta Casa de Jaén en Málaga, y para lo cual hemos preparado una forma de hacer dicha exaltación de manera totalmente inusual. Como habrán podido observar en el programa, no se va a realizar por una sola persona, ni siquiera por dos, como ocurrió en el año 2009. El proyecto inicial era que todos los pregoneros anteriores realizasen una relocución de lo que fue su intervención en cada momento, cosa que sabemos que es imposible en su totalidad, debido a que algunos ya no se encuentran entre los vivos, otros tienen una edad y delicado estado de salud que han hecho declinar sus palabras en algunos de los que estamos aquí, y algunos excusamos su falta por otros motivos. Pero lo cierto es que se ha conseguido que estemos aquí una cantidad de antiguos pregoneros muy respetables, los cuales esperamos hacer las delicias de todos ustedes, y que seguramente les traerá a la memoria palabras y frases que fueron pronunciadas en ese momento. Sin más, comenzamos la primera parte con el concierto a piano a cargo del maestro y compositor Antonio Jesús Pareja Castilla, buen amigo de esta casa y asiduo a nuestros actos, que estará acompañado del baile por la maravillosa bailadora Ana Soto. Agustín, ¿tú tienes que venir ahora o todavía no? Pues entonces, ahí lo tenemos. Ni el sentir de un dolor no se puede imaginar, ni el sentir de tu pasión no se puede imaginar. Que ves a tu hijo delante de ti, cargado de tanto amor, padre de todo, mayor dolor que tú tienes, nadie lo tuvo jamás. Con tu amargura que tienes, que llora la aurora, que bebe el amor. Señora de los dolores, ni que te digan que tu hijo, el abuelo, maestro, padre, cuando levante su paso, quiero ver esa cara. Quiero reflejarme en sus ojos. Quiero estar en su alma, en su dolor y en su pasión. Que eleve su dolor al más mínimo sentir. Duerme, Jesús, duerme y dolor coronado. Thank you.
¿Qué esperar cabe que un lunes santo estuviera paseando por Málaga detrás de tu amor? De tu cautivo que hicieras tu promesa, que al final no pudieras más estar. Esa promesa que te agradecida hiciera que por tu hijo de ti un día se fuera. Una plegaria se hizo eterna que no pudiste cumplir, porque él, el cautivo, quiso tenerte a su lado. Porque no pudiste estar detrás, porque ni vistiese su túnica blanca ni ese prometido antifaz. Pero eso no queda así, no. Porque yo te hice tu marcha celestial, que compuse esa promesa que siempre estará detrás de él, del cautivo, y de tu madre Trinidad. A ti cautivo, porque me la llevaste a tu lado, para tenerla bajo tu trono, bajo tu andero de trono, junto a tu madre Trinidad celestial. Que en cada calle de Málaga se escuche que una madre sigue junto al cautivo, no cumpliendo su promesa por su hijo, sino al lado de él y de su madre Trinidad. Con la marcha, a ti cautivo. Thank you.
Salve, Mari Ferrara. Un día te completé y junto a la morenita que me presentó, me dejaste en la cama. Que menos que rezarte, ¿y cómo no hacerlo con lo único que me dice? La música. Una salve era lo prometido, una salve que rezara a tus plantas y que un día delante de tu ojo yo te interpretara. Por fandango flamenco, por bulería o por hechura en madre morena. Que te hice esta salve que mirándote a los ojos ese día se cumplió el deseo. Llegó el día, a tu pie estaba y con gran amor tú me guiabas. Esta salve te interpretara.